Mother God with marks aw khajani bayrok borni Mother God sakno ama kaitor hini hinphano uklog phasing balaino lasima singsa background tongo borokni Mother God exist kri abo kaitor pai sumsok salma sek saljak jahangilja October 19 tarikni 1943 South Korea asayo baptist ongo angsang hongni churcho belaino mini kothok kok sakno ama kaitor lehino yang baptist ongya sini sakangke kubun matanyo khulumuise tongmani uloleri saiman khata ama kaitor hinoi pogi thangkata saiman liya borni kaitor pogi mano kokrui boni husband jai hun kim borni cherai khorok nei tongo puila phasingo borni nukhong belai no kaham tongmani phia slowly jahangil ja family no care khlaya ongani chengkha angsang hongbai tei boni motharok bai godalna chengkha tei boni mothani ongoi samong khlanya hinei sakno yapri rikha tei family no care khlaya oi nok phali rikha basaino divorce sikha chererongno basai bai haksal khlai rikha aboni agulo bo angsang hongbai kaijakha tei sakno kaituni bure hinei saklanya chengkha omohai khe gobang manukhongno tabu bai tongo o ama kaitorok bai godaloi. This cult teaches that the end of the world is in 1988. I tell all members, do not believe what this cult is saying to you. I want you all get out of this immediately and come back to real Jesus and get your life back in order. This statement was written by Mr. Jae Hoon Kim, ex-husband of Jang Hilja, in 1987. Angsang Hong, January 13 tarik 1918 South Korea bo achayo bo Buddhist family tongmani oro satai ko kalayo borni kaitor buddha matanyo khulumui tongmani bisikse lasima singsa bo 7 day advantage ni aro baptist monakha 1953 o bo kaitini huija kokno saimanka hinai dabi khlaikya tei motha bose songsanai hinai bo dabi khlaikya jisu 10 bosni bisingo phainai hinai bo dabi khlai bo o mothani okhori saksakri motha sengkha 1964 April 28 boni location ni mong hawang hon shon tei boni sererok tongo khorok burui bo 25 February 1985 थियो bo heart attack ongi थियो bisikse lasima singsa borni kaitor bisikse durbol tei bini motha bo thimaya gulo kaini ongi thangka kaisa ki new covenant passover church of god aborokno tuidulkha angsang hongni sajlarok te kaisa hinke jahangil jani motha church of god witness of angsang hong abo world mission society church of god hini bo sinijago borok felai ka hinmanile New Covenant rok kewansugo angsang hongno Prophet Elijah second coming hini te kaisa World Mission Society Church of God rok hinke wansugo angsang hongno Jisuni second coming hini omohai ongkha borni tomong Mark 10 ni 11 12 bo borokno hai hini saka hikno kagei te khoroksa buri nanai bolupchase awahaino basaino kagei te khoroksa chalananai bobo buitalise khajani bayrok borok khormni lupcha ongmani klayo borok se somsugo bai kuplung borok se somsok khlaijak hinke bonono bahike somsoni yakni phegui mannai abon bagai khajani bayrok sini subra jisu christ ongka somsok kurui boni aro somsok kisi sapan kuri hini sao 1 Peter 2:22 bo somsok khlailangya khorok sapano bini bukhungni kok tatal okhorma khananai kuri khajani bayrok sisawi tongdi sojak tongdi omohai diari phatra yakni yogui tongdi hambai